Үдүкүннен СТБ-сын эле аксандал басындагынаах бул серин туумун өрө тутар, айылгалын алты ар жомму сергебит. Эхиге бүгүнгү тетим чахыгар беге радиобут уна байыны сурнал холбон жүрөлен тахарар байыны биритин исте сергий көрө олурогут. Бүгүн 5 айын 6 күнө, кердис ан күнө. Дегенде доктор, күн багаһа өрө бүлкүнгө 5 айын 5 күнүгөр экологтар күндерин белгиден астыбыт. Ол курдук биэга бүгүн студиябытыгар ылжыттыы келен олороллор. Хакыр Республикатын экология министерствебетин бул каэстубатын уонна ураты карыстанар сердер департаментин халаячы Жулстан Михайлович Дьяконов, уонна бу департамент сүрүнүр специалисти Владимир Степанович Решетников күндү ылжыттарым өтө күннө. Дегенмектен доктор бун эгине бул бегаңге экологтор күнүнөн эстегинек эгердалибин. Бул саралах үлөгатыгар отто айылгабыдын карыстыр чөл биге туруктак оңорох жердеңге өссө даган күйү угу багырых бетеде. Хөп. Де күндү истечилер бит, көрөчүлөр бит, беги агас эпиргүлли бит, телефондорун номери Телефондор бит номерин санатым 32-00-616 уна 32-11-616 номерге эриенгет саналар гытын этилер гытын бир гытын сөп. Де, тобиге бу магнаге түхмәкке кепсетек бит, депсетек бит, олуны телефондоры букаден ылбаппыт, оны өйдіргіт өрін ғарабыт, онтон икес түхмәктен әхеге ұйтылар гытын, этилер гытын ылан сағалдық бит. Де, Жулстан Михайлович, Владимир Степанович, кепсети битен сағалдық қайын. Онатон бұйылғы куспут, андабыт, көңілін, сезонын, бұйылғы тон кус дела қайдақ аста. Ото хорох улустарға ағын әрерік. Онтон был вехи бухас, олуни уйттан уже хагламыт разрешениены, эти булка көңүлү берени хаглап, тух пар эти район инспекциялары бары бербиттире, коракка мына үч жерге бербиппит, анан булчуттар биле бетин бириметр, сөпчак бириметр бултар разрешениятын ландар бары булка таксыптыра, онтон бастыгынан эти подсотной куска ден, сүрбе бир күнтө көңүлөнбүтө. Эдеми ырытыган агык бетте, подсадной кустугуна. Вот белерге курдук экологияга надзор ден бар, федеральный государственный охотничий надзор ден, олеген ол надзорду үйле мек үшке бар бута. Ол курдук олуну ыйттан хагалаан бу куст сезону бүтөрдү. 315 рейдовый мероприятие болду. Ол түмүгүнөн болгон 215 протокол толорунда оларды бур йоңор бүттөргө да. Эти болдогана каабынан 8.37, часть первый день, учалы тахне, эти нарушение правил охоты день. Итне разрешение тын умну бут, охот билеты хох, или хатын документы хох, или подсудной куха хох, бұлту хыдер жоннор, үксе эпетнеске тардылды бұттыра. Ону тахнан болдогана эсэ эти 8.37, часть 1 и 2 день бар, берекке чага, олында болды эти срок кендиттен до срок индинеду бултабычанырга, онна эти электромоногу туттан бабулах методынан бултабычанырга инник статья бар, олында болды антан мировой судья материал баран биттен 2 гылгадлы бултур браво бұлдар. Эти күрдік офсая болдыған онтан тоғын төт сабыджанна, онна отучча кус, штрафы сүйсүрбе 5 тыгынча курдук, онтон штраф суммата обычно 5 мегахтын 4 тыгынча алды, онтон бетерейін минимальныйынан 5 мегахтын штрафта ачылыр. Ол курдук 6-19 тыгынча эти айылга оңолдуут хорумню суммата болар. Ону тахынан комияға айын бұйыл 9 уголовны дела материал барды, эти билерге курдук батсапка да тарған мұта, кыгыл кенегай кирбит кустары, кылыры бұлтағыңа. Хомыйогын эти тогос материал барды. Ол курдук амма оройону бар бир үйе калыма бир мая хаңаласка икки. Хаңаласка бир, онна чурапчыка икки материал, онна коракка икки материал эти барды. Белерге курдук батсап сетимегер нахал бах тух карысканы тахаралар, бултан баранар. Ол бұғыр кыгыл кенге лақты кейрер. Этини бартын онтон этергадлы маны кәти илор олдор. Қылығыр эти зоозащитниктара жақай көрелдер. Этини көрөм баранда баага эргер куу энерелерден булту бабоохайын ден турор салдар бияк бияк курдук. Ону таанан эти надзорный орган прокуратура мен көрөлөр. Ол эми булдагына бии этиник материалы булдуктан эми бир бекке кетебит.
Ол бербек түмүгүнөн эти материал тухка изделаларга барар. Эти уголовное дело көбүтүүгө дознание болар. 200 биен аксы статья. Уголовнук незаконный охот один. Все потом эти хлопры эти харскага кирдоктерне докторне эти эхика ыталдар да харскалары бу маны тугра мирете ылынген. Аттаха биги как надзорный орган бүгүнөн эти сетимге интернет сетимге таксыр доктор эти материаллары бардын көрөлөрөк такпыт ол ата биги биле надзорный функциядан толорубут. Ата колондукка хлопур реагируй дава такпытна тугдугун батакпытна прокуратура бие представление гурьер онны бу Бягат эти берилибит полномочиятын толорба куттен бүргө тардыктырын септен биз действиеден госорганнар олин була вынужденден тебе эң бир бардын эти материалдарынан бардын проверка кетебут уну мен эти нар бу прямой эфирде болгон телевизорго да болгон нар олин бул чуттарга тех барабын эти бултан барангыт нагата ары гоатит тоетер бул туга ме качакта Бли Ахсана, ты не был тура. Ну, как доктор, это дигнан компания была. Он чек ей был тура был, он бик я гарска тверд. Эльбах Пако, он был дати зоозащитник тра, джахай королер, он тухтельдер был. Кугу, генерал, ден, он понятие. Саудах ей был дун, королер был. Эльбах был тулдер ден. Олин турор салдар ден, саску, кугу, бабохайн ден, турор салдар. Офсайнан эти кугу генералдар деген эти подсадной мен бирки төрдөн чукуголор деген то дегенен көрдөхүнө анын жонугутта кепсеттехинде подсадной чөлбөк кугу көгөнөлөр беттери 22 барылыр бул но основной масса то 11 гана ким бир агаяк көгөлөр бул сас эдде элбек кус келбетте улдай отто бу куратта хыр оннук отто кандар хоту индики бар ары хоту оройондорго бар элбек болсо Да, онон күндү эстечилерби, күрөчүлерби только жүктаганы болталт семей хогус болууну эрдир онон эхека кыдыгантон сүбө бөгүтнана тиекпесете болтуйдакытна кебирбекке кехиргебекке арыча семей хогустук наха карска түрбекке бу баяны бесибитин жегитер окутуар жоңгутуар хергетер титакытна дагына сөп болар болуктак Сөбөттөн бу сир вот тугунан кепсетиекпен багарабын онна бу куарат чугаганан кехи кустур дагере окудук болан каллади ол ону тырсы кайдак бирадагынан кайдак камылак барары вот эти бияга хокумутур бул законугар лурты кийде окурдук офсай бултан нерселерден россия конур сүбө бирганден булактагы карата минимальная. Он там бегает депутаттар бүтүн кытта тийлелеген мен болгана кас района отуттан карата хох булактак тем болла. Онда республика дүттен эми отуттан карата. Ону таганан район депутаттары бейлери быгарылыныктырын сөп бул чуттар кытта сүбелеген баран төө сидбитин офсе бултанар сири халлары хпытынден. Ол ата ол отут брентин латын сөп. Бегенди брентин сөп, алтонду брентин сөп. Ол туга го ограничен того. Ону булла эти бу Бесин 15 күнгөрдүлү депутаттар көрөктөктөр хас районай ону бияка эти решенияларын ыктактар баарыларын ол решениянын көрөмү деди бийли то схема размещения использования охотничьих ресурсов тен логон документ алынган турар ол онна киллер дак битне ол хас районай бу төө бирхана общий доступный офсе бултан нерсире баарылыкта Онтон бу настроениены жондор этилерин истен көрдөхүнө. Үгүс районнор улустар сиддерин офсай бултанар сиддерин кычатыктарын багарбаттар. Тоотер биле кахайстволор бул кахайстволор кинери обеспечиг маттар путёвкандан даганы, булдунан даганы олегинине эти вопросы тытып турар. Олегин эти вопроска би күшке эти депутаттар күтүлөлөмдин ни когонголор тегилдер дейт. Билим булдаганан тон район депутаттары бейлер бар болондор. Эс кинер бейлер эппеттектер болгай. Төсүр калдырылдыр. Аны булчуттарга бейлер аны токтекавент бейлерин этилерин защиталыктар көмүшкөктөр болду. Бу батчыга калдырып да аны ырытаган барандар кайгылар болду. Ол ондор болду кылур жигинен закон бүгүтүнөн би департамент экология министерствата уполномоченный орган ден болор дигинен би этини депутаттар кете сүбелешпекке бетере кылур закон бүгүтүнөн чүрбө бирген ден барам мыттан кеби якпытын сөбөтө аны тети вопрос бияка хака хергер сытыктык турары нигин
булчуттары юэммит, итинник бұхары ылынаммыт депутаттыры бүттілілеме закомуты не гуларыты кейді. Онты тек ораттағығар бұлтур сир хоқтен күджіккіра, ұрқыта барта білі сығырылан қабыттыр оғынлаққа чукасыддар. Олынна олайты воспроизосын участок тен барыты чукулден. Ол сир болдағана бұлттаммат ета қатчықтағыты білі. Онтон билигин болдоган эдне дальневосточный гектардыр кидилер, но корот таган ха була бие ол зона покоя курдугу кенкемага көхөрөн берем барамыт, ити участогу общедоступныга тагардыбыт, эмне үй соруйон кирер горный гене барда хаңала сона корот территориялары. Ол стыгыгар турар болду. Ининен корот булчуттары олонно быйылгаттан уже бултан бардылар, онун атын ити тыга общедоступный хиттағысты дентен қоратта ғыр. Вот эти хас әме әте баса әдемегер үгіз қарсықалар тарғамыттыр әме күрі әләк көрдіктағыны маңына тұстуға мастер спорда ғатар кейден көрі әйқо дегенден маңықта білішкал ақтар әте. Ені қайдағыры ғырыққа келдерін қайдағыры бір әдіктеққа өпті? Именно күстур үті көлдері де. Это общедоступный день, общий сидер был. Оло, ну холобра, мин блингитан холобра, кастаган хедар эви поллах пна атан жоннор келеннер, киран халихтаран эми хөпте. Жеп, то дитер равный доступ тенью чилы дехт, общий сидер был лади. Именно оло, ну качакты тоха вар был лади. Эти кастваларга, киндер эти күлдерин, бәлерин, гендерин, кими барбуттарин каяхтарин сөп. Көңілліқтірін сөп, көңілләмеқтірін сөп. Ол онын әтак ондық сірдер балдар. Атак әте общедоступны ден, именнан тұн офсай хирдер болады. Офсай хир, ол күйілі кемеқады ғаны сығар баппыт. Кем бағырар болды оның алтын құстың сөпті? Отынна олай біле этикет ден бар, бұлчут этикеті де. Ол ата бұлырын бұлтабы ке қолғыр дұгдата ен тұрар болады. Оны ән тураттан кәлем бұрынғын, оны кейлер бұллақын Антон әме этикет бұйтынан бұл жондар ұжа заңеті участок тақтыр ден. Мұнда бұл тұлдар әбіт, туақтары, дұғдалары тұрар әбіттен кейін өйдір бұлдай. Келден дағын оны аттығыр оңыстан бар бақ бұлдай. Түне бәлер қайта көрсетілерін әмі. Сөбіттон өте күдіктағыны сербо пұрғаттан ұрқыттан дағыны біріңі дәдері сөтігдік тұрар әдіне бұл жүкітаттырғы тәме ұлсан үлілі әдергіт қайғылла құрнаттан түмік бар болыға де. Ені бартын оңырон бартын ғырдадықтын көтдері құтын әкінері қытын нада болыға де. Күнді көрәчілер бет, бейге біріген қылғас тоқты болға барық пыт, ол көнтен бері бітін салғық пыт, бейге бүгінгі бері бітігер болт бұйылғы құз көңгілін тұла кепсеті іпсеті алыра болды. Өсөтүк үлүтүү күннөн тыктабыллагыз тайчилер бек көрөтчүлөр бет эге беге радиобут уанна байыны сурнал жүрөлөн таһарар байыны биритин тетим чаагар исте серги көрө олурогут. Ол курдук саңа кол болмот көрөтчүлөр бетер тайчилер бетер санаты мета бега бүгүн бири бетер ылжытты келен олуроллор Хакы Республикатын экология министрлигинин бул каасыбатын уанна ураты карстанар сердер департаментинин салаячы Жулстан Михайлович Дьяконов Онна бу департамент сүрінүр спецелігі Владимир Степанович Решетника. Беге аға сәпергөлі бітіріпенер бітнөмедерін санатым 32-00-616, онна 32-11-616. Үйтігілер кердділер, қол бұбыт, істәбет, үті күнінен. Үті күнінен, ойбан тұран таяп, саналы бұн әсеймі. Бұл тағын ден, сезон арылдығы ден, әте балыға нетес, шөпті бәңдерін шө күрді күнан баран. Бұйылғы сезон мәңі әқтірінің ұрқанның ғасты әтті. Оның шебәстен ол ұрқанның ғаспыттарын барысын бәғат, ұғылымына жоғы сәрілі біттен басын біле құрағы жағыт, оның маңына кәсе кейден шәпті. Өшкөте бұл тұр болдақыны, сезон ұғылымнағыны, арғылағыны бұл күші бұқын әді әтті. Әс бұтыққылағы Мен санығақ бұнан аяс түрет эколактар бұл табыттарын кәндетті. Себінеген, жөші күнді бірі бекілен бұл табы сіздерін көрініштен түр ағын кеддіғын бірі бекілі қын ады әтті. Тоғыз етәркет, кенің әскіт түгір, мөк күшпәттерін көрдік, айылқа ұрас болығын туғығар,
Бары үліне қайын дейін балақтырында еті вопрос тұронна дейін ағат. Үм-үм, сөйбейді әтібет, ұйба. Дәрі, бұл Сергей Дойдуға сылды сирет ома көддік болады. Өсі бір үйті кәлбет, ұлан кәбе кеққа. Истебейт, үті күнінен. Үті күнінен. Үті күнінен. Абы қорыттан апанасы әге. Бұна әйі апанасы. Бері тұра жанлары үйті үстінде ағадыл ебет. Мақтал апанасы. Бұл аға сәтігі тақы бұл жанлары сүйіс сұлынан ағадыл үйті табын. Да, мен маңдыға тілі ақпын. Ите, сағасқы құсқадағаны, ите жан, наға, аны білген қатысқаты өрінгілтары еделерінділер. Итені, аяқ ұруқтағаны үнік көрбәттер әтеді. Итені, білген аяқ бауаққан ады дейамын бұн, бұнны болған әте, тұғы, итені күшкөл бабан үлелесе қан ады, бұнны болған әте, балыққа ен, балықта амырандан жан тұғаларынды, ите, көрі-көрі көрі көрдірәлерім е, қайта қара айыққаға әбе ұға құрдық бұт. Бұнны болған әте, айыққа, құс сақаланына да қандың бұғарыр ұлысқа, бұл туаққа сұлттарға да қаны, атынды ұлыстарға әрдетті көңілі қанады. Бұнна әрде көңілі әмірін білі туақ кені бүтті де сабан кәйе қанады. Өтшіғана құс мәлі аранеді болу баға мәлі туақтанға да қоғады. Яғын аты қайтай бұғы олар мақтал. Мақтал. Дәрі, үйтілер бұтығар құрыйдан сағылыққа. Бұл ұйбан, бұл Сергей Уокқа айылға серді әқті қыджи туғынан туғы көтіқтөде. Бұл арғылағыны оны бұл тавы сәре барбыттарын кәдіне көрінестен тұттаран, растық тұттаран баралыларын көлді күні. Аттан үнде рейдовай группалар бейттіріне бірдің бір әкелелер. Ану тағынан білген бағар ең болын, күтталы әлбәқ болын лесниктер үтті тәңгі әнжауыд. Лесниктер болдығына мен әте қайдақ күталарын, оралдырын, тұқтырын, от бір ауладың, бағар бір ауладыңнан инструктаж оралдыр. Ону тағынан бұрғын орбұл жөндіруге мен протокол оралдыр 8.32 дейін. Оны ете әпетін күрдікі бұйыл 7.514 инструктаж оңғылдыңна, ете бұл бұра олатынан, оны бағар безапасынағынан ете әбізәдіне кейлер. Олейін бұла комплексіна, оны тағынан ете экология өлі әттірі, ете сирі кетті тәғіне енемен бартын көріктірін сөппе олдай. Оны үйділдер дағыны. Ота барта бәйбеттен толық тақ болады, жоны контролу кәтәң олар баққа енді қайылға ғыртындағын әмбер бәйіғін көріне, тардына көріне ғадықына да болады. Сөп, ота бұқ арысқаға түйеріне әтті, бұ балықтағыны, болықтағыны, онына бұ құху құс кәлететтен көңілі қына да ден, қайылағыны ұлысқа. Дәрі, енді туға дейлер балдары? Құс сұрауғын тұғдан әдір балыққа. Құс кәлейдеттің өтін бейгеде пасадылуынан ұры құс бұт көңілден әркүрдік болын қалар, ұры бастығы құттыр кәлейқтар әттін. Онына әде сүрін сұрауықтыра бар, де 10 күн нәқ сұрауықтыра. Оны бұл бе сұғыл сағылыңыздықтан, ұлыстартын барыларыдан әтейлерін қоңып бұл. Онына ол әтейлерін қоңмайын барын бұл әхілге хасқы сұрауықтың ұры құс сұрауығын олардар тұғынан үлігі де әді өт. Ол құрдық оған үйірбәтші ұлыстан сұрақтырын ұрсақпын бағыра өткен әтейлерін бәді әкелдер біттірі. Оның бейі проект оңырам мұд білген Москваға мен природы Росии сағылысуанияға әтер проект бұд. Әте үйіне үгіз кеге етерді. Оны тоқығылан өсті бейді әтеққар әте құлыбыра әте ұлыс бәйті тұрырсын өпті. Ол көңіл. Әйеға құрықтақ, онына сайыбылығыне құрыяр. Батшатан батшаға дере бейге бұйылғы көз сезонын оңырықтың бағыра біткен. Атын ұллаққа тұманық, әте ағайық күнен әулі одақ. Бейі бұсыл сағылыңыға сағылағы бұд. Әрді сағылағы бұд. Ол бұра екі бұдан ұрамыд, әтейдері ұламыд. Оны ұнтығы бұд, білін дағыны ұқаспыд Оның сұрауға қағырдан бер. Жылықтан әмет ұтылықты ақпылағы, білбәп ұлық бұл қайдақ, тоқ жыл кәлеет. Аны бұл правылатығыр әме бәті қатшақтырда, ол үйінен әрі олар тұрқақта. Құлыр оң құнықтан әлбәп елбәп бет, бұл правылатығыр қазқы күскі оң құнық бірілдер, онты тіп пацадынойға отыт құнық бірілдер. Еті пацадыной кейірбіте мәғана бар үші дейін. Тоғы дәтәрі нәйінен түн бұл тұр жанр, бұл тұқтырын өп бұл. Оны ұру тұрқаттан тұрарсалылар әді біле. Бастығы күз кәлейініттін көңілінден. Ол бұл әті оң құнық тақы көген табылды. Бастығы күз кәлейінде қаған кәлері жөткі сыйпырата құқ бұл. Оны тұн
кас вон хунгу агыхтаатыч. Олин була табулдыва да билим була ти тукка подсадуйга эти барды табулдар. Үчөбү атык отутканукка кирер. Онтан жомут булчуттар бу дүйнө дөнөр шүдүк бул бир абладын тутуккана да офсанан культурабыздын көрөгү жүндө деп ийге. Подсадуй болду да атырыры ку бул тукта хынден. Атыр ку бул тукта хын. Ото халуур андыга болгана андынер бул тукта хын. Атын ку бул тукта тыгыны ин алга тыкта хын. Тыты харскалар ин көрдө хында тыгы куу ин бидүнүдүн бултулар онун болу красный инженерлер бир эми кире жылдар болду. Олин кадыргынын осколатта хааланды кайдыкты огону итеңге эти Мианавар эти воспитание надо. Эти не то, кто контролировал. Дигнен, ты куху сасы та ханден, олох, это гадлый позор был. Он много и дебюргетерия дергу дукана. А эти подсадной гадлер, эти атырку эхэмэхнер кус эминетерю ага яхы болар. Он эти ученые дер, гэттэк апсэ тэхэртэхнэ, кинем уже кэлэнэхэн уже хэмэттэх кэлэнэхэн. Мында келген жо түрүү эски келер, олин булла атыр булдаган анак санынан 5 түгүлөт багалды. То есть бир тыгыга 5 атыр көгөн бар болор ди. Олин эти подсадной механа бар болох, үчөй бултаган булакта аты, аны таны эти марын аргы түгүнөн эптеди, ыйыптеди. Оно контроллан ди. Эти тукка закон об оружии бар. Эти разговор де полномочия это разрешительная система гене. Элер булла бие инспектордун совместной мери да жылдар быйыл эти бир төлөтүнүн каста үстө көтүлөр бул теңге. Бие хыла булан төрсөбүт. Кимдерге булла эти бир төлөттөктөр. Ол оно булдаганы именно эти рейдовые мероприятия ден үстөт бүртөлөтүн көтүү бар болор. Олуну бии булганынан мыт кинер бүртөлөттүрөр, кинер буландырыр, киремит бии инспектордор бү көтөөлөр. Ол онун эти разговорде оглу бир инспектора итер хала хаджар булдыгына хараза хаты бү жанар онда офсанын саты бү жанар. Бул тур браво ме барта быгылдар булды. Эти улхан нарушение булар. Анын лох бул ту жан ник аргыерта болду бат. Өсөйті кейді, істебейді, үті күнні. О, үті күнні ле. Хандаман, үті күн. Үті тақыбыттары ғаддалебен, ұғы солдаттан, Хандаман жақына. Де, үті кейріге үті ачы шып кеттіне. Кейрі тұмы тұтуға қаде. Үйбан тұрын тағы беніге жүйеп пеке істебеке. Сага жанын бұйытынан беге тұтуғақ тақпы айылға қоса қонан. Оғанна әте әтігет ке әтігет ке. Әтігет білінгі ұяға оғақ соқ болды. Жандар үшкөй бағайы үйті неге тұттан, тұрды тұттан. Онда же анығы чатта кеп келдер. Әте оғақ сөре оғақ бұғы. Оны ке әтікет қайдағы неген еге әдеттен әтергіп болмар ден, үші бейрі. Үйтеге болмағына қораттар бұд түйіндарын тағар айжалдар. Өпкетәрі тұран тайыр, арғыла жаны сара деп етінескет әрдіңге. Жәді еге тоғыз кейіні ғолуымнайға үйтті бөтчеті үйтке. Қая қытуақтан тағыстайды ғолуымнай. Оны қай ол ұшқа ордық әлбәғи, мақтау. Сөбе дәті бет. Ата бұ, әтікет тұғынан өсі бір әйті бар істеққа. Өте күннәйін, болғойын істебейді. Абракан әндіп әті. Абракан, өте күн. Бір бастық әйті маңық, бұл қосынгіне тұқтен болды білі. Байынай, ұзырына күрәға туара күрәқтайы, Оны қайта білікті қабидде. Оны әті ұйбан тұрын тағы әп бітігер әтті құрғыр шөбілі яққағап, құрғыр шөбілі өді құққағап, әті дейін документнар жандар бағасын, бәдірін жаханан көріне әжір жан бұл ұқтақтыр үйтәнлерін ең бағасынан ақыратынлік тоқтығы қанарға мекіңе бұл ұқынан бара. Жақыруа Өлтөл кәте кейрен кәрбеттен әжіған үйі бұл үйтәме кейрен кәрліқтіріне. Оны емін бәйім растық жіған олары бұл білінер болған. Оны үйтәме үйі бұл үйтәме. Дегенде, оны әте вопросын баға ұстет бірі ұқыт ұржуын ақ кенін қаддарығының
Маннам бу режиссер бутур халдарын кебеген телепөнгүн мен бегар эрия жыгым сеп эндүгэ сеп де ыйтылар бута тобу кийдилер эн кайдагыра катланар кудук бу булт этикете тутулуба болла ген бу этелро отти оскола хастан ого кырардагыттен бу час ананду курухук териенду үйрәтек қанағыда дейтейді, онында тұмбу инне үсі әйбей әтірді әқытті? Әтеміне түгі теметі. Үрут оқыт обшыстығы ғылыр ден барады. Ол ұлық күшкөл әлән кәлбіттірі, оғағаны оқыт минимум ден барады. Ол оқыт минимум білген бұлы хокон үттінен үлірі баттығылыр. Оқыт минимум үтті ознакомленден. Төз білістімден. Атак бұлығына әтінік экзамен күрдік қаддарығынан тұтар ден соқ. Өйтінде оқыт минимумға ол қығыл кенегелі ақтыр балдар. Бұл сұруға қаған бұттанырға. Дұлса Михайлович, аға. Бұл білген білдерілерге бар ұқпыт ол кенеттен салғы ұқпыт сәп бұл. Атықта олағы стайшылар бет, онында күрәтшілер бет, беге беребетін салғығы табы, тәтім чағы ғара, әхеге ағы сапирге, байынай берене істе сәргей көрі олар оғуд, беге ағы сапиргөр лебет, түліпендер бет нөбәдерін сана табын, 32-00-616, онына 32-11-616. Беге бүгін студия бұты ғырғылжытты кәлән олар олар, айылқа, қарыста бұлын экология үләхеттері, Жолыса Михайлович Дьяконов, Уанна Владимир Степанович Решетников. Дебу, айтылар бұтыр хорюдағымытын салғыққа. Бұл тоғыз кеге тұтылына ғылыпна дейлі тәрліліне ден болады. Хүрінден тоққа онына қанны ғылыстарға әйте хүрінден таққары еден айтты. Иди, Марина, петім күрдік бұл кейін ғылыстарға үксе. Мәханласқа икі материал дейдім, чүріпчіға икі, оны бұл қорыптағыр икі, оны аммаға бір, оны қанласқа бір материал болды. Әті болды сүрінден, әті қығыл кенеге келбет құғы бұлтағыңға келді, оны әті тұғы құғы әлбе бұлтағы үшін. Бұл құрым жүті ол оған болдағына, үш шерптен. Нүчалғыда тақына, құлығыр, әті мұрады үйбе бестігінші бір штуката. Оны құлығы ғоншаның бұлтадыңды күйіз бейін, анту ғолуынай болағына тұқтен болар. Тұрытан тұтылуға хоға дәді? Қығыл кенгелі ақ тұтылуға хоға, онтан әте бұрастығы күсқа растақ. Коэффициент ұлыған болар. Оны әтерім күрдік әте ғолуынай дела, терден бестігін жаттан үйе болдығаны ұжы материал тұққа барылар. Хорумнеті ағантан қолырды. Икі мұрудың бұлтабы кей ұжы әте ұшербаты ұлыған болан, крупның ұшербтен болар, әте ғолуынай статия сұрғылағандыр. Өсігіті келдім, істеққа, өте күнінейін. Йодыра бұлыру. Өте күн, істебет болғы, ең. Салдан дүшіріктеп, наше бігорі дұра үстерігі. Дұра ба дүгі? Бұл маңық дені тілік, бұл әте мұраты дейін құс ба дейі. Әте мұраты дейін құс бұлы күхіл кенеге қайды. Білігін бұлығына нағал бәді, әте бігі нағ Әптейен әмттен өдәр дейілдер. Оны болғаны бейді өмі бұлы білейін наға бәбітін бұйытынан білейін күхіл кенегетті тағаттырық қанады. Тоға дейті қына әтіннен бәкке үстір аптанар әте. Кәлпі құғы болғаны қайынды күйек соң ұтам елдер білі әдеттер тұлғыпатты. Оны болғаны әте түгеді қатысқаны күсепке дағады. Қатысқаны болғаны әте жүгер әліға депутатта бұды. Сіз өр қоз туыма құттық Суастадан нөгі тиендер, әті бәйәк біләсі түзірновске, үнкүтікден нөгі тиендер. Нәйін өттен ақсын-ақсын субсидияны тайманы бүтінні. Әті көз думала бұл қағайкәтден нәбі бардың көттіріндер. Оны бейім өттен нәбі бұла бейі күнінен әті қатысқаны көттіріндер. Құсыда мүйелі. Антуғайдары кенеде олық сүйе дейінмей. Сөбет дәті бі дәсөбері еті. Алло. Өте күндейін, сөбет. Алло, дұрава. Саңарын, болғайын, сөбет. Владимирден, әрегін. Өте бастығы вопростар еті кеге етті әтіп. Өте, мұрады әббәті дені ромын әтті. Оны итарғын мұтым, оны күні етті тағар яқын әдеті дейін.
Онна вала ана... Онна икес вапурам бала... Эйте... Эйтака... Этагатти... Россия хагон тахарадди. Оно бай республика волам бара... Россия тахарды... Ногын ма республика тоа бэйте... Джахай бати... Керниерин не таддан ду туара... Атын бравлэнны кэннерэн ду... Ачо тавалар отэйхэ башэлэлли... А то бо Россия хоккондара биека хөптү беспеттер дийне тагында. Мм. Шө. Өдөтөбөт. Дере бу мороду элбете жетер кылкынгеттен тоота харбапты дийдилер. Ти мороду уллагына кылкынга международный договорнун кене российский кылкынга киренлер на субъект кене киренлер. Ити хастаганы таздойдулар кетти договордан аны хокутук арасиер болуп да хастадойду сөбүлөн киндик кылкын келдер битир. Онда мен ити боста кайрын орнитологторун кетти. Ал мородуну көтөрүп үйрөтөр. Учун айдыр бүтүн кетти кепсеп бир кини буллагана кыстыр эле. Олох кара хайпка кыстыр эбит. Бирон тугаларын Карыстанар көлдөргө кыстыр. Олин хатан кини бериң тургунун такыр ке хок жебит. Сөйбейдіңді. Аха, өсі еті бар. Істеққа. Өте күндейін. Аха, дара болару. Істебейд. Мен тоқ вопрос көбітірі әкеттен, Михаил Сесев. Аха, дара болу, Михаил. Әті, аластырғы көлілерге қолары сауаны бәйбіт кітабытті. Олар өске. Оны үлімді бі тау бігені көңілімді. Өз кәмеге. Үш ұлған ұлыстар, бұлта ұлыстар, амма алдан онына қаңалас бері бастығы деппен сүйре, жінде резерват, ұққан дейін сүйге жағамы вейі, тұлақтыр бұлыстарығар, қайалар бұлыстарынан бұлыстар тағылғана сағаланар ұққан ұлыға дейін ба, амма отырар. Оны резерват, оны зоны покой дейін, отын дейін атырын, арығыран тұрын, ұжуынайдар үйіндер, Обеги, министерия, иннер, доктор, тоен котын доуды, бұлттабы сіздері. Ол сөйбет білейін жолдуыны покоя болан, де соқтан, атырын арыгырын болан білейін, кімін етігеттік істеген. Оны көнесінен егдабын. Оны көнесінен оны көпке әппе қардарың ұрымейға. Мхм. Сөйбет дәті бөт. Дәрім, бұл мұрады бұт тұғынан кеп сәті бұт, онында бұл Россия хоқондырғыр бігі, хоқондыр бұт бігі айылға бұт өпті бәс бәккен әтіліқтір. Итінде мені петтем, әті тұғы қайыл роғаттен, тұғынал роғаттен шәп кәтір, бігі ғос орған бұғыдынан бәбет бұл жұттар бұт интерестерін көмішке ұқтайық бет, ол күрдік Бұл бұрабылытыр, әлбәқ ұлыртығыны бейхақ әретті тұрырсан келдеттер дейбіт, оны үлебіт болынай, ата ғырақ вопростыр ғырақындық баралдыр. Тоғдеттер зақуыңы мәні ұлыртығы келдерер ғырақын, тоғды бейхақ өпті бейхірі анаратық өпті бәс бап болады, кеннерге. Құлы бұранды бейхақ әқа әргерер көңілі әқеп. Итеме хақа хэрин турурсу туга кыйыта болар. Ону тахандан ити таяқ бытыр балагынын 15-тен көңілі пипит. Эти хака хэригерден бихи турурсам мы бихи булчуттар бы түшүн атынан бултуулар булади эрде баралдар олен баллагана этини турурсан килдер бип бип баллагана аны улган проблеманы анаратык фиеске бип бит хогуру онно баллагана хайын балла кинерге ону нахабда көмүлленден ден анарангылар ногуру турурса хайдылар төптөрү боборго ден ону эти тон адахай мин прурудан кетти үлөлөс бип бит элбех эти тахнан эти били Түгінен тұхағынан бұлтағын олық көңілінмәді қанына дағаны. Бейеқі де қобаққа көңілінер, онына құрпас көгеден. Әп, етіне тұрорсы ұппыт, оны тағынан білейін андадырып ұпырған тұрорсы айтжағыт, бұл бұрабылатынан шүрбақсыз
Ону бие хурук по хурбу подите депутаттар бутан госдума депутаттарынан да болдун правительство атыттан да болдун тох пар сурук барта баран турар гынан ман улык катыр бакыдыр күнгедли тодитер ии хагалары ул сас кулун тутургырды бултады хына табагатын эңке бияхын бияханник опыттах бу кохан иде токка сундурун популяцияты онун эти янын дигиргени эстивите сүйүштөрдүн тыгынчаттан билен икер тыгынча калбыт. Онун ити вопрос жагатту кыжык көрүханады. Хайраттыр бар септи бер болу хайраттыр септи менсе. Тини курдук хордохун барын ити вопросторго үлелер туунан. Онун эсе ток вопрос бар. Себептен кыжык тагана бу Жолсо Михайлович истечилер бириттен отто неме кирди жок болата. Бу колобра айылга карасы болгон министерствете, экология министерствете. Туудагы макка олорор дем болбатах, остол халта, олопосолта олорлор дем болбатах. Бу хоконга килдери улартыны килдерер. Абытайдах улахан үлеттен такар болади. Онон күндү истечилер бит тагана көрөчүлөр бит тагана олону өйдө жок тустакыт. Бу соконго улартыны килдерер. Мәне жылы бол батаған, бәтірәнім бол батаған өйдіуқтары, оныттон өйдіуқтары дейін бейге әрін әбет. Білген қылғас білдірілерге тоқту бұт, ол көнтен бері бітін салғыды дек бұт, бейгіннен бірге болу. Атыкта булак жомбу сергебет беге бүгүнгү беребитин салгы табы теги байыны берине истеги алрагот эйти ки дем кол бокка тутатна арак серттендер идилер үтө күннөн. Үтө күннөн. Бу аллара каламаттан. Сөп. Аллара каламаттан. Үтө күннөн. Владимир Сазонов. Дере Владимир. Эйтиген. Кусутта бесеген бастыбытытта тегедиле. Оно туран баллар Аллаһ халаманда бу ческеге түндире көлле акбит. Жүттен чеке кадарына. Оно туран уукерге баллар кийин истен теретте локкагын менен бабар. Бесеген чүйбетелли бабулак Устраба вон тенче. Оларен Эрисной флот Маши Бернуттен Дирян Карабадбуттера Харабыллар. Лодкалар воллар Чагадай Итылар Балыгы Бултуллар Угагиллар. Атта бул чөттөр бийиг болгон бу талаң бийигинен мас бийигинен камайлар. Утуйдо. Ол эгер арчага бийиге
Сурок бутон кахар гитта ката табыллар. Сүйбәтеттен я. Узудыртен. Сөп. Тогайбак кастын, сыдақсын, көнден ұлығы етураш, байын қолыбыр. Аллар ақылмаға, чересканынан, нұсысты бұта, якуске гитта тәңмә. Сүйбәбәсі сүйілаға, майгу жа, өліт ұрас еті. Бұл кәтігінің ақтайыттар, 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 Сөп әйдәті бет, аха. Дәрі, бұл өйтелер бұтыр құрыйдан сағылыққа, оны бұл ініңіңі өйтелерге тұқтуы бұд. Бәйбет соба бұтын тұғы сирбет, үйір кәмегер хирбет балықтыр бұд көңірләмәді ден өйпіттірі. Аты, етіне, мен білер бұнан көлге ікке елім көңірләнір. Итини мала тун тушнай даан мала ти биха тух отдел рыболовства дим бар минекологи ол Ленине хюльбекке бар ол на календар тушнай итлахтрынсып а так кумуленер көлгө балыктаган изолированный көлгө кумуленер ден он на валдаган тун балык кита ангар балдагана специально ол онан жарыктана буттен көл сыгыр бутчондур ол он нук кахан бар балыктахтрынсып темин билемин Вот эти вопросы отдел рыболовства бар, кинерге чуды баран, чоланы едалайықтырмысып. Сөп, туғалағы хетнери болла, мен бір бәймә мен білбәді өппен. Аха, бұл ұққан үрәға, зона покоя қанна тейді кемеға теге стадионы епті. Ұққан, ете амма ден резерват болар, етіне қастырақ кейлер ұққан барылай, оны мұндырутчу, мұндырутчуттан қалынлар. Ете қаңыла сөтті зона покоя ден, Онтон ите амматта боллагана традиционно предопользование ден. Ити зоналарына уркуттан калан туралар. Ити бетере каңлас өтте петингүрдүк зона абсолютно покой ден. Ити аммалар бәйлери турурсандар эмне болот туруп турады уруттон сетте аллага болот. Амматтан резерват терилдерин туру. Ол резерват билим бар. Ити вопрогунан онтон более чокка итактын бары булакны дирекция биологических ресурсов и особо охраняемых природных территорий ден Свердлова 14 пар ол олор специалистри и ха консультация бийлик сырынып кенет. Сөп дебу Владимир Сазонов пайты тигер хоруйду карабы халматтан эридде. Онтон эти мини дайпнын кинер мотор көңілімет, күстур... Төт көлләк бітеді, әп? Ол ұнна те мотору көңілеветтер дейділер әні. Тоны күстур оғын ұларды қойып түді. Атын бастан дейді мотор тұғын айтақыны. Бұл турға асқы бұлға тоқықтан әрі көңіленер. Дұрдаттан бұл тұр көңіленер. Онна моторының тұттары мен көңілеме. Атын кендер аяндығын Антон, эти мотор ходит кому-ленер ден вопроска гимстер тен хэп кэпит хтриганды на мин транс или это безопасность была бьет подах полномочий Антон срок полагане тебе депидем куда улустр там бардартен эти идрен кому его бупут он блигин проект он рамут согласование гадер проект бут Антон будет на драхал матан точно это кем хох тох тен эти киллер биттерин Сөп үнді, дағытан әтекпен бұғарауын арбаты туқтен бары. Сәйкеттен бұл тағын ба бұлына де. Ұлық капиталіне дұрда оңыстон бұл тағын әрекөңіл болыла де. Құте бұл бұл тағыр болдығына скрадок ден. Скрадок ден ол қандық понятиялы қаянды капиталіне ұстарияне тұқ-тұқ. Оны мұнық любой маскировочный сеткадан дағына оңыстонылар көңілденір. Дәрі оны бұл кәрен бұл тағын. Ден, бұл хасқыға бабылдар, оны көңгіге қайдақ дейді. Хасқыға, біндіп күндің кәрен бұл тұр көңілімет, тоққа олар, оқса олар, олар көрі қаман керен бұл тұрқа әп. Ол өтші айғар көңілінер, онтан көңгін болдағына кәрен бұл тұр, дұрдаттан бұл тұр екенірі көңілінер. Сөпінде, тұн, хен бұл күспот көңілін, бұйылғы жылағына хен
Унгаханас брагастывыт, хорудастывыт пахлах. Онна тухтен нехитнери барыты, Владимир Степанович, яха туха емете. Бу тытағы джонго тақсыты, нехлелінінақ бұнларға кирите әлбәті ден. Джон сәрге айманан арет. Это у келинги халларга осенен тогдагы тапс ахсана хурбечче тахинча келинга турар бу хакайрнинден эти бу би республикадар улакан кардури онна эти сүрүнден киндер хаят хая горно таёжнай частинга я онна баллар онна бар деревне дарга онна бар эти табас тадаларга салга канибадаларин кутталуюс кетелдер ал курдук сылан ахсан бу Архахтан тахамбаран, я мандактина таха, тох отон, еген юниор дали, на кирир тох тарека стачилар. Окурдук был отуттан таха, тох бахарнылыл на министерство, тоха джонго кутталу юскетар, кырдагыстарга бултур тухнан. Окурдук был он бир кырдагыс кутталу юскетар бултанна. Сөбінде бұл өсі әбен әтемете бұл қолыбыра Юрий Петрович тағы бұл әйіға бұл тағыңа ұт ұласа бүккен әте күз көмә күддің тағардылар де бұл байынай петомник бұл чөт ұттары оннатын әйеттен жақчы жағайбат ұттары әте ұласы көберен әрелдер әтінде қолыбыра мен бұл тоқпын қолыбыра мен сербер мен қолыбыра кылбын сөйлбін сөйхөбін тардар түгенігер қаннат ебіней туғыр ебіней кемнен білсәбіней бастылан тұрған бей ұлыстағы ұлыс ая докторып алыр комитеттерін инспекциялар онда киндер тақсаннар білсәндер киндер бейха рапорт ұталар ачығына бей киндер рапорт ұтақтырына бей министерство решение ұлынар бұл құтталы өскетер әйіне бұл турға ден ол кәдіне де бұл таныр көңіл бәрелілер көңіл бәрелілер сөп дәттон өйденіне онна тон бұл бір өбіт жылада қанна тейді бұл ажырғалары кепсетер болық дөрі сылын ақсыны мен құрымын оңырыры әлмек ол күрдік жет абатығар сылғыға тұнынды бейі мен сылын ақсы өлілі әбіт ол күрдік бейі тұқ бар субсидия көрілдір ол субсидия бұғытынан бір тұттарылы бұт бөрі теридігер жүрбе тұхынша онтын бөрі оғытын теридігер бес тұхынша жет оны білген правительствона тох үлере жебит онна ол эми турорсу турорсу докола ми жон этитин ылынан эми бөрөттөргө көмө эби көмө болорун курдук деп ол хүрбетинчени отуттугунчага улатынарар онна 5 тыгынча бөрө огодун дилидир 5 тыгынчаны 10 тыгынчага тахарар үлөйдү жебит де үлөгө түмүктөх болдун де онна тон түмүк бүтүгөр бу бахар бу айылгабыдын карыстыр Сергей Ока хэрэхтэх тэг хэджи үгэнэ болла билген отта хэдинэх бу куран катан бүлгөр куранга куран катан турар кемигер кехэ хайдах бэтин көрүнэ вонна кетэнэ тардына хэджихтагай воттан хэрэхтэх боларга тэн бихи андыбыт сурога билим битте эти анды сурога көңүлөндөрү хагана мындык этилер кирелери де пожар опасный сезонунан андыны вообще бабуукка дейин онун тун бии булчуттар бүтүн өйөмүтүнтөн булчут баары паттен уханды наоборот бии жанар бүтүнтөн көрөстей жалар булда олин булганы улухан баар батагынан баран бу бехага беш баар турбут дедилер республика дүйнөн ону улганы мети андыгыттар болоктурун хөптен предположение үлгөтөлөр булар билен баран былырын эпитим курдук бир дагыны булчут ол бахар ыпыта деген ханна дагыны протоколго дагыны делага дагыны тийилибет ага ол онук булчуттар бахар ыталдар деген ну булчуттарга тиемет туп конечно эти бахар бапурга ажага сытытып турар билин көрдөхүнө болдуганы опсайынан сааскы булду бобоорун алдыр эбит эти россия уровене уже көрүлө турар если пожар опасный сезон эрде хааланнагана онна биле класс пожарная опасность улухан буллагана билигин
Хадергана судургутук тугу бул хаск куху боваргналар Россия дүнен аны уже лунарын жалдар. Олем була то бул чутарга лох серахтах булуктарнада бахар барданы еден. Ону таханан антын булырын улхан бахардыр бул буттарга эми бул чутар хайлар эте. Этеллер эте кинер вот тулар ди би хаста муняка жепут. Во Россияттан келген руководителдер эми эти бул чутар бахар гыдалар ден күшкө турралдар. Онтурду билген ул тур Россиялар белдирми эти законго уларды килдирендер билген саска куу боборга ден түргенник боборга механизмдары токуду жалар. Сөбде анын кыдык деген түрен эрелдер бит анын күндү бул чутар бит айылга жачылар. Ото бейбітіттен бартын сағылық бұтын ада, бейбітін тардынлық бұтын ада, бұлт етікатын оннаттон бейге түрі түгестер бітін, сербітін туымытын ажас тұтуға дейқын ада, оннаттон кәлер көліне бітігер бұ айылға бұтын маңық тұруқтақ тердер бейге ұтық еспік боларын өде ұқтұстақ бұт. Күнді ол жеттарым, кәлені жеттабықтығыр, кепсабықтығыр барға мақтал, көсі қадері.